Iyo. Yeah, yo. Asha. Woze blingo uzobona. Emablingo. Hey, andikho perfect nakobo buhle, ndiyabukeka qha. Andinamale engangulwandle, ndinencasa qha. Andikho perfect the way you expect, but ndimhle ngaphakathi. Fafaka up your girl, we gon' do it again, ndiyaphindeka sana. Once wathi hey, xa ndithi hi, ndizomvisa incasa yam. Xa ndibona ipassword isifebe zancanywa, ndingena yonke indawo. Andikho perfect nakobo buhle, ndiyabukeka qha. Andinamale engangulwandle, ndinencasa qha. Andikho perfect the way you expect, but ndimhle ngaphakathi. Fafaka up your girl, we gon' do it again, ndiyaphindeka sana. Once wathi hey, xa ndithi hi, ndizomvisa incasa yam. Xa ndibona ipassword isifebe zancanywa, ndingena yonke indawo. Ndinencasa. What's it? Andinazaka. Hey. Ndinencasa. Uyayazi. What's it? Anadrama. Yeah, man, uyayazi. Hey, ndinje nje ndiyidrag undilumkele, cause once nje waba nam ngekufuna ukuyeka. Andinamali, andinandaba, ndinencasa qha. Andinanyani, andinamanga, ndinencasa qha. Ubuhle bendoda izinkomo zayo, ubuhle bendoda yincasa yayo, ubuhle bendoda bujonga ngaphandle, ubuhle bendoda bungaphakathi. Ubuhle bomfazi yingqondo yakhe, ubuhle bomfazi yincasa yakhe, ubuhle bomfazi abujonga ngaphandle, ubuhle bomfazi bungaphakathi. Ubuhle bomntu yinyani yakhe, naye ngaba wena unayo na? Unayo na okanye siza kuyidownload? Akandlisanga, andimlisanga, size nencasa qha. Andimlisanga, akandlisanga, siyathandana qha. Akandlisanga, andimlisanga, size nencasa qha. Akandlisanga, andimlisanga, size nencasa qha. Andinomlomo omnandi, ndinencasa qha. Lomo odlala nawe, thethelelwa yincasa. Andikho.